kali ini kita mau coba membersihkan inner fender. Biasanya kan habis hujan-hujan di sela-sela gitu ya, dalam-dalamnya susah. Nah, kalau saya tidak mau pakai mesin tapi pakai manual. Nah, pakai ini. Ya. Ini lumayan lah kalau masih enggak terlalu ngerak ya. Buat ban juga bisa, murah meriah, dan hasilnya tidak mengecewakan. Nah, udah pressure-nya habis, kita pompa lagi. Gampang lagi. Tidak perlu mesin sprayer, jet sprayer yang paling murah 200-an ribu. Nah, cukup dengan manual pump seharga 40 ribu. Kalau ini di wipe aja ya, takutnya ada yang masuk ke dalamnya bottom bracket. Ini cuma di wipe aja pakai kanebo, sudah oke. Nah, ini untuk sela-sela yang rumit, yang butuh tekanan, bisa pakai ini. Tuh. Oke. Beli yang kecil aja. Nah, ini untuk 1 liter. Selamat mencoba. Terima kasih. Matur nuwun. Assalamualaikum.